Heyrðu, það bara næsti kafli. Fyrir þau ykkur sem ekki vön að baka pönnukökur, þegar hún orðin þurr ofan, þá losa maður kantinn og stýrin við. Það heyrðu þá að heyrast svona suðurhljóð. Þá veit ég að hýta stýðið. Ég með spannhettina stillt á 7 og það virðist bara henta nokkuð vel. Gæti þurft að, vakti að það þurft að leggja, ekki svo viss að það þurfi. En ég ætla að leifa bara að sjá þegar ég set hérna deig á hérna, næstu pönnukökur og bara svo að sjá áferðin á deiginu og hvernig ég gerir þetta ég hef bara algjörlega ofmetnast við þessa tilraun núna bara, já pönnukökurinn af deigið, veit ég hvort þið sjáið hvernig það það er svona þetta svona eins og já, þetta ekki apimjólk þetta hún ekki svona svolítið þunn byrja hérna í kantinum á pönnunni set deig og hallinni og þó að það vant eitthvað svona hérna ekki hafa áhyggjur af því þannig að og bara sér maður hvernig hún þofnar upp og verður mött já þetta eins og að horfa á málingu þofna mér finnst pönnukökur aðeinslegar mér finnst þetta að vera huggunamatur ég sjálf reyndar forðast að nota viðbættan sykur en og bara að sæta þar bara degi ef ég vil sæta það setja á bara pínlega stefju eða í dropum eða erytritól í þetta skipti þá setja ég eina maski að sykur í degi af því að ég hugsa að við skulum ekki breyta of miklu þannig smíðinni fallega og bara tekur fallega lit og sé að pannan misheitna svolítið eða hýtlar meira þetta megin þannig að þetta ekki að meina þetta bara allt í góðuleg og það seinni hlýðin, hún fljótstekt og að baka pönnukökur þetta eitthvað sem að maður ekki að gera margt annað á meðan, maður kannski bara í mestalagi svona þurrka vaskinnum í kringu sig og ganga frá áhaldum svona, en maður ræður ekki krossgátur á meðan sko og þessi svona bara komin það svona metraði þegar hljóði byrjar að breytast að lækka suðhljóði í henni og kanta þegar maður sér þið þofna betur sko þetta ágæta forðast að verði ofmikið af degi þegar ég mætti vera pínlítið til það en þetta bara í góðu lagi en ég myndi ekki bætið með mjólki ég sagði áðan að þá myndi ég frekar fjölga eggjunum í uppskriftinni heldur en að bæta svona mikill mjólk við þannig þá er það bara verða okkur á góðu og hérna skellið að þeir að fara að fóðra súrin ykkar skellið þessu bara í uppskrift og hérna bakið pönnukökur á morgun